Bir varmış, bir yokmuş. Gece dünyayı incecik bir battaniye gibi örttüğü zaman kasabanın üstündeki tepede yuvarlak ay ışığı nazikçe parıldarmış. Ay sanki gökyüzünden aşağı sarkan sarı bir lambaymış da yeryüzünü yumuşacık aydınlatırmış. Ve o gecelerde bu ince sarı battaniyeyi usulca düzelten biri varmış. Büyük bir dev yaşarmış. Ama herkesin bildiği devlere benzemezmiş. Onun adı yumuşak devmiş. Ne gürültü yaparmış, ne de korkutucu görünürmüş. Tam tersine o kadar nazikmiş ki çimenlere bastığında bile otlar incinmezmiş. Ayaklarında keçe gibi yumuşacık terlikler varmış. Yürüdüğünde sesi neredeyse hiç duyulmazmış. Ve devin elinde küçücük bir fener varmış. Bu fenerin camı yuvarlak, içinde bal renginde sıcacık bir alev saklıymış. Dev için minicikmiş ama insanlar için tam da olması gerektiği kadar. Her akşam gece biraz daha derinleştiğinde yumuşak dev yavaşça tepeden aşağı iner, kasabaya doğru yürürmüş. Onun bir görevi varmış ama bu görev gürültülü ya da aceleci değilmiş. O evlerdeki ışıkları dinlendirmeye gelirmiş. Kapıları çalmazmış. Hiçbir pencereye vurmazmış. Sadece pencere kenarındaki küçük camlara usulca dokunurmuş. Sanki şöyle der gibi, artık dinlenme vakti. Bir evde perde hafifçe kıpırdarmış. Bir çocuk yatağında dönermiş. Bir anne derin bir nefes alırmış. Ve yumuşak dev minik fenerini kaldırdığında fenerin alevi bir an parlarmış. Sonra yavaşça sakinleşirmiş. Ve o anda penceredeki ışık bir adım geri çekilirmiş. Sanki o da yorulmuş gibi. Sanki o da uyumak ister gibi. Yumuşak dev her pencerenin önünde aynı cümleyi fısıldarmış. Işıklar dinlensin. Biraz sonra tekrar edermiş. Işıklar dinlensin. Ve bir kez daha yavaşça ışıklar dinlensin. Dev sokaklarda yürüdükçe kasaba yavaş yavaş sessizleşirmiş. Ayak sesleri kaybolurmuş. Fısıltılar yumuşar, kapılar daha nazik kapanırmış. Çocuklar bazen pencereden yumuşak devi görürmüş. Ama hiç korkmazlarmış. Çünkü bilirlermiş o geldiğinde gece daha güvenli olur, uyku daha güzel hale gelirmiş. Bir gece yumuşak dev kasabanın en son sokağına ulaşmış. Tam son pencereye yaklaşırken elindeki minik fener hafifçe titremiş. Rüzgar incecik bir nefes gibi esmiş. Fenerin içindeki alev bir an sönmeye yaklaşmış gibi olmuş. Yumuşak dev durmuş. Fenerine bakmış ve yumuşacık bir sesle konuşmuş. Merhaba küçük ışığım. Yoruldun mu yoksa? Fener hafifçe titremiş. Ama bu titreme sadece rüzgardan değilmiş. Yumuşak dev anlamış. Fener yalnız kalmaktan hoşlanmıyormuş. Yumuşak dev başını kaldırdığında yakınlarda bir çayırlık görmüş. Yaz akşamlarında orada minik ışıklar toplanırmış. Ateş böcekleri. Yumuşak dev çayıra doğru yürümüş. Ama yine dikkatliymiş. Çimenlere basmamış. Yavaşça dizlerinin üzerine çökmüş. Feneri kucağına almış ve usulca fısıldamış. Bu gece küçük dostum biraz uykulu.
Ona eşlik eder misiniz? Bir anda çayırda minik ışıklar belirmiş. Ateş böcekleri birer birer uyanmış ve yavaşça devin fenerinin etrafında toplanmışlar. Küçük bir halka oluşturmuşlar. Her biri minik bir yıldız gibi parlıyormuş fenerin camında. Onlarca ışık dans etmeye başlamış. Artık fener yalnız değilmiş. Alev yeniden ısınmış, yumuşamış ve sakinleşmiş. Yumuşak dev gülümsemiş. Teşekkür ederim demiş. Ateş böcekleri sanki iyi ki varsın der gibi usulca titremişler. Yumuşak dev tekrar ayağa kalkmış. Kasabaya doğru yürümeye devam etmiş. Bu sefer fenerin ışığı yalnız değilmiş. Ateş böceklerinin ışığıyla birlikte daha sıcak, daha yumuşak, daha huzurlu olmuş. Evlerin önünden geçtikçe ışıklar daha nazik sönermiş. Perdeler daha yavaş kapanırmış. Nefesler daha derin olurmuş. Göz kapakları ağırlaşırmış. Dev kasabanın en uzak köşesine varmış. Son bir pencerenin önünde durmuş. İçeride biri yavaşça nefes alıyormuş. Uykuya çok yaklaşmış. Dev fenerini kaldırmış ve fısıldamış. Bu uyku ışığı. O anda fenerin ışığı biraz daha incelmiş. Dünya biraz daha sessizleşmiş ve uyku hafifçe yaklaşmış. Sonra dev kasabanın dışındaki tepeye geri dönmüş. Oranın adı Çınaraltı Tepesi'ymiş. Dev tepeye oturmuş, feneri kucağına almış. Rüzgar yumuşakça esmiş. Fenerin alevi sakin sakin sallanmış. Yumuşak dev kasabaya bakmış. Her ev sessiz, her pencere huzurluymuş ve çok kısık bir sesle şöyle demiş: İyi geceler. Ve şimdi sen de yavaşça uzanıyormuşsun, gözlerin örleşiyormuş. Bir, derin nefes alıyormuşsun. 2, yavaşça veriyormuşsun. 3, biraz daha sakinleşiyormuşsun. Işıklar dinleniyormuş, sesler dinleniyormuş ve küçük fener şimdi senin içinde sıcacık yanıyormuş. Kasaba uykuya dalmış, masalda sessizce uyumuş. İyi geceler, tatlı rüyalar.